Hi, sati khan, sob bhal ase na? Acha, apun khan pra comments te huda, Instagram te, Facebook te, moi ke text kura, etu scooty la lottery tu enika kheli kena kele update nai dia hoi jaise, nohole bi ki ki bishi hudi ase. Hoile bi koa nishina sob nijor nijor la kam ase, to olop busy thakise moi, etu karne phat update dibo. Kobo koile tu jaldi update di ase, koba 1 week nishina ase. Hoi, hoi, hoi. Hoile bi apun khan bi lua manu khan tu eni janibole mon tu na. Etu karne utu din first day etu tu lottery tu apun khan ke dikha nai, ticket tu. Hoile bi etia tu ticket tu utu din koa nishina etia Fort Mall te etu location tu last te aro moi ekbar apun khan ke kiba koi dibo. Aro contact number tu hoise koile tu description te bi ase, aro video last te kunba tu description tu bisari kena napai koi. To na last te ini screen te direct display kori dibo contact number tu na. Etu karne apun khan enika ahi kena book kuribo paribo, etu janai di ase. Aro sabi, ticket price tu 200 ase, aro etu scooty tinta ase. Etu first prize, second prize, third prize. Etu logote helmet free di ase, gloves bi free di ase. Aro tyre khan laga condition utu din apun khan jai kena bi sabo paribo. Iman fresh fresh sabi na, kunba tu guti guti notun ke thaka khan bi ase to. Aro notun tyre change kuri kena nohoi de, etu scooty logote thaka company para aha lagai ase. To purana loi kena enika modify kuri kena apun khan ke dia bi nohoi na. Etu karne price hisab te to hoi, apun khan bi price hisab te to complain to kura nai. Hoile bi apun khan para bishi huda la question moi etu clarify kuri dibo ki ticket tu 3500 print out kurise koise moi khan na. To etu bishi ase ki ki apun khan enika hudi ase etu karne asol tu sabi example sob nijor nijor la number khushi khushi pa laga ase to. Hoi, hoi. Etu karne kunba tu 3000 laga upor te bi number pasand hoi kena bi thakibo. Yes, yes. Etu karne enika bana la ase. Nohoise koile tu pura bika piche te khelibo enika nohoi tu na. Enika nohoi, enika nohoi. Etu karne etu bi apun khan chinta nokoribi. Ini ki misa kobo brother, second hand showroom ase, moi poila bi banai thake. Hoi, hoi. To tai tu tai laga scooty la dam ulaise koile ini ulai dibo. Etu ase, etu tu eku apun khan karne, etu karne apun khan eku chinta nokoribi na. Aro saman laga to apun khan pura check kuri kena lobo paribo. Etu tu misa misi mechanic ke bi loi kena ahibi judi jitile. Eku nai. Aro mechanic pura etu complain ase hudise koile brother bonus bi dibo. Oi, sa ase, etu sa ase. Etu karne saman karne tu etu chinta nokoribi. Aro manu khan bi apun ke bi ekbar log koribo, enika bi ki ki koi ase kotha hunibo. Hoi. Kiba olop koi dibi. Acha, first of all, Isor ke thanks di ase. Sabi, koa nishina, ami khan scooty tu tinta etu lottery tu khili ase. Ticket tu 3500 print out kuri kena ase. Hoile bi koa nishina 3500 tu print out kura tu sob bika piche te ami khan khilibo tai koa nishina eneka nohoi de. Kunba khan tu number alag alag bi khushi pai to. To etu tai khan hisab te hi kuntu lobo tai khan khushi ase. To etu karne apni khan, like, ami khan sob bika piche te khilibole ase na bhabna hi nokoribi apni khan. Ami khan bi time pongchile to tai para update kuri dibo. Ki karne ami khan to etu Instagram khan ki khan nocholai to ni tai la, tai to cholai thake Facebook, Instagram, everything. So tai para update kuri thakibo. Kita draw hobo, aro draw bi eneka ase de, apni khan ke fair game khilibole ase de ami khan na. Matlab tai thaki na live ticket tai live loi kena moi ahiboi lagibo. Hoi, hoi, bucket te thala bi tai live kuribo. Ena karne ami khan ekdam fair game khilibole ase de, etu ekta kotha. Aro koa nishina apni khan morom kurina ami khan bi ephale ephale para phone ahi thake de, etu karne na apni khan bar bar phone nokoribi. Aro koa nishina jodi apni khan ticket lobole ase koile to direct ami khan ke text kuri dibi. Nohole bi, oi, jodi apni khan kiba kibi hudibole mon thale eku nohoi. Hoile bi kunba khan to 9 baji, 10 baji bi phone kore to. Ami last time bi apni khan ke koise, morom kurina 8 hoi piche te phone nokoribi. Koile bi kunba khan to ami khan ke 10, 9, 10 te bi phone kuri de. Etu karne ami khan bi nothaile bi biya, uthaile bi biya. Etu karne eni receive kuri kena ticket banai na diye de, eneka ase de. Etu karne morom kurina apni khan 8 tak to ami khan open thakibo, eku nohoi apni khan phone kuribi, ki hobi na, koi dibi ami khan ke. Aro koa nishina, brother koa nishina, sabi 200 pura, luck bhal hoile to 200 pura kote scooty pabo? Koto? Hosa koa ase, 200 pura kote bi scooty napabo. Aro etu second hand ase koile bi apni khan sabi, ami khan yate ekko bona nai de. Etu tai la company laga servicing tak bi etia bi khotom hua nai de. Sob eneka ase, aro kilometer khan bi bishi komti komti ase, aro tyre toh tai koa nishina ami khan ekko change kura nai. Company te ki tyre ase, company te ki saman ase, etu hi ase de. Etu karne apni khan morom kurina nijor manu ke support kuribi apni khan bi, ami khan bi apni khan ke support kurina jabo, ekjon ekjon support kuribi apni khan ke request kuri ase. Aro Ticket to apni khan morom kurna try apni khan la luck kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase de. Thank you. Thank you so much, brother. To koa nishina apni khan sob bujise koina. Aro last ekta tai kiba koa ase etu na, ami khan helmet khan etia manu khan to town te MRP para bikai aro nohole kunba customer khan to ki koi, 50 rupees, 100, 100 rupees, 50 rupees discount dibo pare. Hoile ami khan to etu direct wholesale la price dibole ase apni khan. Etu karne etu bi ekta kotha, aji tai aha to bishi bhal. Helmet iman ase, apni khan kotha kotha lobole ase koile to direct Guwahati laga rate te apni khan to wholesale dibo de. Etu karne lobo koile to jaldi ahi kena uthabi, etu bi kobole apni khan ke mon. Te hoile etu bi good news. To direct Guwahati laga wholesale price para apni khan pai jabo. To ahi kena etu bi kunba lagise koile to maiki khan laga, bacha khan laga, riders khan la sob ase. To karne apni khan ahi kena sabo paribo. Aro sabi na, tinta bi NL registration ase tu, to number plate te bi apni khan NOC, SOC nohole bi nam transfer eku jamla nai. Direct pabi, chabi lobi, tel halibi aro bas, bas, ulabi. Etu ase, eku bonabole nai. Hoi to, khali etu ase to. To koa nishina khali etu tinta prize nohoi kena consolation bi ase. To consolation tu sabi 1000, pas jon manu para 1000 each pabo. Yes, yes. To 200 di kena 1000 paile bi kiman bhal na. Aro fourth prize tu etu ase. Etu rack bi ase. To etu ase. To etu karne apni khan ene etia brother dujon para ki apni khan ke explain kuri dise, apni khan bhal para bujise koi kena eneka asha kuri ase. To aro koa nishina lagile tu withdraw nokura age te bi aro ekbar apni khan logo samne te ahibo, eku nohoi. Yes, yes, yes. Aro ticket tu koa nishina garbar hoi kena mane phone kura ase, ki ki kuri kena iman jane. Etu karne etia to apni khan ja tu ja ase, hoile bi iman jane. Hoi. Etu karne location to aro moi koi dibo ki etu Central Jail guse na. Tate para 3 mile rasta olop age te aha time te left side te US Pizza thakibo. Thik etu laga next room te ase, enika ase tai khan tu US Pizza. Yes, yes, US Pizza. Next. Next, napunchi US Pizza ini banner dekhibo, signboard na. To thik etu la samne te ase, enika ase tai jun tu. To etu karne apni khan direct ahi kena etia uncle ekta bi loi kena jaise koi thakise moi ke. Video sai kena aise koi thakise. Tai video sai na. Aro ami kobole mon thaka to viewers khan ke, apni khan na nijor suku para gari ahi kena sabi, bisas nohole to. Hoi to. Ki karne phone te para na ami khan ye ticket bonai na khichi kena pothai to apni khan bi olop doubt thakibo pare. Gari kina hobo, ki kina condition ase na. Hoi to. Etu karne apni khan para to ami khan la showroom to etu dukan to dur bi nohoi. To osor he ase, 4 mile te ase na. To apni khan nijor ahi kena gari to sabi, condition kinaka ase, apni khan nijor sai na, oi, etu to, oi, bhal ase, bia ase, apni khan kobo pare na. Hoi to. To nijor bi ahi kena ticket nijor hath para bi lobi, etu bi tai khan ke request kuri ase ami. Kun lobole ase na etu khan bi na. Hoi, hoi, hoi. Phone para to apni khan enika, moi khan enika sai nishina to naparibo. Hoi, aro brother bi phone para to enika condition ase explain kuribo naparibo. Etu kinaka kuribo na. Naparibo. Etu karne apni khan ini Dimapur te thakise koile tu kiman dur ase, ini osor te ase, ini berai kena bi ahibi, aro nijor la suku para bi experience kurina sabi. Hoi. To etu janai di ase, to etia koa nishina, ini update to hoise koile to last te to moi live dibo, plus aro middle te lagile to ekbar ahibo hoile bi etu din te to ticket kiman bikaise etu bi tai khan ke detail kobo. Next time aha time te to na. Yes, yes, yes. To enika kuribo, aro aji laga video to yate para he end kuri lobo. Sorry. To ticket to aro same number to moi koi dise apni khan ke, etu karne apni khan ticket to ekdum sabi na hoi ki kobo. To apni khan laga confuse thaka bi etu clear kuri dise moi. Aro ekta kotha, apni khan kunba khan to bishi hote, Dimapur manu, apni khan to khaile gari dibo ne nidibo? Etu to pagala kotha ase de. Gari apni khan khaile kile nidibo? Tai khan karne ase to na. Hoi. To customer kunba khan to ticket loa time te koi, apni khan khaile to hosa dibo ne nidibo? To etu eneka bi phone bishi ahi de, to kore khaile to live show khilibole ase, kile nidibo na? Etu karne etu ekta aro koa nishina apni khan, ami bar bar koa nohoi, 8 baji hua piche te ami khan ke contact nokoribi na. Etu bi ekta bar bar koa ase. Chalo, chalo, thik ase. Aro Mon, Tuensang, Wokha, any district lobo pare de, ticket to de. Etu bi ekta kotha koa ase apni khan. Ajikali etu ini lottery tu manu bi kheli ase, to tai khan tu dusra jaga Mon ke phir enika bishi jaga para jiti kena ahi kena prize iman claim kurina ase. Aro live ja tu Itu eku edit sedit kuribo napare to. Itu to ki kuri ase, itu he ase to. Itu he ase, to itu misa misi kuribo napare na. Hoi, hoi. Itu karne itu bi apni khan chinta kuribole eku kam nai. To aji moi la video to yate para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi aro moi laga next video te log kuribo de etu. Bye bye. Bye bye.